chatong ing nang 18 ajo ru Semsonsing ti achatay I stage along chatong ing nang nili Diphu City Rep Christin Teron bang ikpo Karbi Youth Festival ning chaparong rabram nang Golden Jubilee ning kan lapen ke areng gelok tumistal ta claim nang ji day da Karbi ang long tala si penap chatong ing nang 18 ajo. Thank you so much. I love you all. Happy 50 Karbi Youth Festival 2024 Golden Jubilee. Cardo.